bienvenue dans ce moment de prière et d'adoration. Avant de commencer cette semaine, prenons quelques instants pour remettre nos chemins entre les mains du Seigneur. La parole de Dieu déclare dans Psaume 32:8 : Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Et dans Proverbe 3, 5, 6, confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Aujourd'hui, nous choisissons de ne pas marcher seuls. Nous choisissons de suivre celui qui connaît déjà demain. Que le Seigneur marche devant nous, ouvre les bonnes portes, ferme celles qui nous éloignent de sa volonté et nous conduise dans sa paix parfaite. Marche devant moi lorsque l'eau paraît, quand un nouveau jour sur ma vie renaît. Que ta lumière précède chacun de mes pas et que ton amour me guide ici-bas. Tu connais les chemins cachés, les batailles que je vais traverser. Avant même que je parle ou que j'agisse, tu prépares déjà mes bénéfices. Quand les montagnes semblent trop hautes, quand mon courage devient faible et faute, je me rappelle que tu es le Dieu fidèle, celui qui rend mes impossibles réels. Tu transformes les déserts en jardin. Tu prends ma main lorsque je crains demain. Et même lorsque je ne comprends pas, je sais que tu marches devant moi. Devant mes projets et mes décisions, je cherche ta voix et ta direction. Je ne veux pas courir selon ma volonté, chaque porte que tu ouvres est parfaite, chaque saison sous ton regard est complète. Alors je dépose mes rêves à tes pieds, sachant que tu sais mieux me guider. Quand les tempêtes veulent me faire tomber, ton bras puissant vient me relever. Tu demeures mon refuge et mon soutien, le gardien fidèle de mon destin. Aucune ombre ne pourra me vaincre, car ton amour me pousse à poursuivre. Je marche avec assurance et foi, parce que tu avances devant moi. Tu prépares la victoire dans le secret, avant même que le combat soit engagé. Tu dresses une table devant mes ennemis et remplis ma coupe de ton esprit. Ton nom est mon bouclier puissant, ma protection à chaque instant. Je ne regarderai plus la peur, car tu règnes avec grandeur dans le... Dans les moments de joie et d'abondance, apprends-moi à garder la reconnaissance. Que mon cœur ne s'éloigne jamais du Dieu qui m'a toujours aimé. Je chanterai ta fidélité, je raconterai tes bontés, car chaque jour de ma vie témoigne de ton infinie grâce. Quand viendra la fin de cette semaine, je verrai tes promesses souveraines et je pourrai déclarer avec foi: Seigneur, tu as marché devant moi. De dimanche jusqu'au dernier soir, tu as conduit chacun de mes espoirs, et mon âme te bénira toujours pour ta fidélité de chaque jour. Bien-aimé,
La présence de Dieu est plus précieuse que l'or et l'argent. Dans Psaume 119, 101 qu'il est écrit: Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Et dans Exode 33, 14, ma présence ira avec toi et je te donnerai du repos. Lorsque Dieu est avec nous, aucune obscurité ne peut nous arrêter. Sa présence éclaire les chemins les plus sombres et apporte la paix au milieu des tempêtes. Dans la nuit, quand je cherche une direction, ta présence devient ma vision. Comme une étoile dans l'obscurité, tu me montres où avancer. Quand les doutes remplissent mon cœur, tu remplaces la crainte par ta douceur. Et je découvre dans ton regard la force de continuer sans retard. Ta présence vaut mieux que 1000 trésors. Elle me relève quand je suis faible encore. Elle remplit mon âme de paix et renouvelle ma foi à jamais. Lorsque les vents soufflent avec violence, je demeure sous ta sainte présence. Car là où tu règnes pleinement, tout devient calme et rassurant. Ton esprit éclaire mes pensées, mes paroles et mes projets. Il corrige mes pas égarés et me ramène dans la vérité. Chaque matin je cherche ta face, chaque soir je célèbre ta grâce. Car sans toi je ne suis rien, mais avec toi tout devient bien. Jusqu'à mon dernier souffle ici-bas, je veux demeurer près de toi. Car ta présence est mon bonheur, mon refuge, ma joie et mon sauveur. Alors qu'une nouvelle semaine commence, remettons-la entièrement au Seigneur. La Bible déclare dans Jérémie 29, 11: Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Et dans Psaume 37, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Aujourd'hui nous déposons nos inquiétudes, nos attentes, nos besoins et nos rêves entre ses mains. Je te confie ce lundi qui commence, avec ses combats et ses espérances. Que ta paix règne dans mon cœur et que ta volonté soit la meilleure. Je te confie mes projets cachés, les portes que j'espère voir s'ouvrir bientôt. Car je sais que ton temps est parfait et que ton amour ne change jamais. Je te confie ma famille bien-aimée, protège-la tout au long de la journée. Que ton esprit repose sur chacun et les garde sous ton regard divin. Je te confie mes préoccupations, mes besoins et mes interrogations. Car rien n'est trop grand pour toi et tout est possible par la foi. Je te confie les jours à venir, les décisions que je devrais choisir. Conduis-moi selon ta sagesse et remplis mon âme d'allégresse. Même lorsque je ne vois pas encore, je crois au miracle que tu prépares dehors. Car tu travailles dans le secret pour accomplir ce que tu promets. Toute cette semaine est à toi.
Bien-aimés, il existe une différence entre avancer par nos propres forces et marcher sous la direction du Saint-Esprit. La parole de Dieu déclare dans Romains 8, 14: Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Et dans Jean 16, 13: Quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Aujourd'hui, nous ne voulons pas simplement vivre une semaine de plus. Nous voulons vivre une semaine guidée par le Saint-Esprit. Que chaque parole, chaque décision, chaque rencontre et chaque projet soit inspiré par sa présence. Saint-Esprit, prends le contrôle de nos vies et conduis-nous là où la volonté du Père s'accomplit. Saint-Esprit de Dieu, souffle sur mon âme, viens rallumer en moi ta sainte flamme. Quand les voix du monde cherchent à me distraire, fais résonner ton murmure dans ma prière. Comme un navigateur guidé par les étoiles, je veux suivre la lumière que tu dévoiles. Même lorsque les chemins semblent inconnus, je sais que tes conseils sont toujours les bienvenus. Conduis-moi lorsque je me tiens à la croisée des chemins, quand plusieurs portes s'ouvrent devant mon destin. Donne-moi le discernement qui vient du ciel, afin que mes choix reflètent ton plan éternel. Ne permets pas que mes émotions me gouvernent, ni que mes peurs secrètes me détournent. Mais apprends-moi à écouter ta voix fidèle, plus précieuse que toutes les richesses terrestres. Dans les moments où mon cœur devient fragile, lorsque les combats semblent plus difficiles, rappelle-moi que tu habites à l'intérieur et que ta puissance est plus forte que mes peurs. Tu es le consolateur promis par Jésus, le compagnon fidèle que rien n'a jamais vaincu. Quand je tombe, tu me relèves avec amour et me redonnes la force de poursuivre mon parcours. Comme Israël, suivi par la colonne de feu, je veux avancer sous ton regard glorieux. Le jour dans la lumière, la nuit dans l'obscurité, ta présence suffit pour me rassurer. Tu connais les pièges cachés devant moi, les batailles invisibles que mes yeux ne voient pas. Alors marche devant moi et garde mon cœur à l'abri des mensonges et de la peur. Fais de moi un instrument entre tes mains, témoin fidèle de ton amour divin. Que mes paroles apportent la guérison et que mes actions reflètent ton pardon. Que ceux qui me rencontrent voient ta lumière, qu'ils découvrent en moi une foi sincère, et qu'à travers ma vie ils puissent contempler la beauté du Dieu que je viens adorer. Lorsque les bénédictions commencent à couler, préserve-moi de l'orgueil et de la vanité. Rappelle-moi que tout vient de ta grâce et que sans toi je perds toute trace. Apprends-moi l'humilité des serviteurs qui cherchent ton royaume avant leur bonheur et qui trouvent leur joie dans l'obéissance plutôt que dans les applaudissements. Jusqu'au dernier souffle de cette semaine, je suivrai ta direction souveraine. Car je sais que tes chemins sont parfaits, même lorsque je ne les comprends jamais. Conduis-moi, Esprit du Dieu vivant, aujourd'hui, demain et à chaque instant. Et lorsque j'arriverai au terme du voyage, je te rendrai toute la gloire et l'hommage. Parfois la vie ressemble à une tempête. Les inquiétudes s'accumulent, les nouvelles nous troublent et l'avenir paraît incertain.
Mais la parole de Dieu nous donne une promesse merveilleuse. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Aujourd'hui, nous venons nous réfugier sous les ailes du Seigneur, là où les tempêtes perdent leur pouvoir, là où les peurs disparaissent, là où son amour restaure nos âmes. Lorsque les vagues frappent contre mon cœur et que l'inquiétude tente de devenir ma demeure, je cours vers toi, mon refuge éternel, mon abri sûr, mon Père fidèle. Sous tes ailes je trouve la paix, une paix que le monde ne connaît jamais, une paix qui demeure malgré les combats, parce que ta présence veille sur moi. Quand les nuits deviennent longues et silencieuses, et que les pensées deviennent nombreuses, tu viens déposer sur mon âme fatiguée la douceur de ton amour immérité. Tu transformes les larmes en espérance, les blessures en témoignages de délivrance, et chaque cicatrice de mon passé devient une preuve de ta fidélité. Je me souviens des jours où tu m'as porté, quand mes forces semblaient m'abandonner. Tu étais là dans chaque épreuve à renouveler ma foi et mon courage. Sous tes ailes je suis en sécurité, protégé par ta bonté. Aucune flèche lancée dans la nuit ne pourra détruire ce que tu bâtis. Tu es le calme au milieu de l'orage, le rocher solide à travers les âges. Quand tout autour paraît s'effondrer, ta parole demeure inébranlable à jamais. Chaque matin je me réveille avec gratitude, car ta miséricorde remplit ma solitude. Tu es le Dieu qui ne dort jamais, le gardien fidèle de mes journées. Alors je demeure près de toi, sous tes ailes pleines de foi, et je proclame jusqu'à la fin que ton amour sera toujours mon soutien. Chaque jour est un cadeau de Dieu. Lamentation 3, 22, 23 déclare: les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Et dans Psaume 31, 16: mes destinées sont dans ta main. Aujourd'hui nous remettons non seulement cette semaine, mais chaque heure, chaque minute et chaque respiration entre les mains du Seigneur. Chaque matin lorsque mes yeux s'ouvrent, je contemple une grâce nouvelle qui me couvre. Le souffle de vie que tu me donnes encore est un miracle plus précieux que l'or. Tu écris l'histoire de mes journées avec une sagesse infiniment élevée. Et même lorsque je ne comprends pas, je sais que ma vie repose en toi. Mes rêves, mes projets et mes combats
esprit me rappelle doucement que je suis ton enfant pour toujours. Chaque heure appartient à ton royaume, Chaque instant porte ton nom. je veux te servir avec fidélité Et marcher dans la vérité. que mes mains accomplissent ton œuvre, que mes lèvres proclament Ta faveur. que mon cœur demeure consacré à celui qui m'a sauvé. Lorsque je traverse les saisons difficiles, ta grâce demeure immobile, comme une encre au milieu des vents. Tu soutiens mon âme constamment. Je remets toute ma vie entre tes mains, mon présent, mon avenir et mon lendemain. Et je proclame devant les nations que tu es mon Dieu, ma force et ma consolation. Bien-aimés, nous traversons tous des saisons où nos forces semblent nous abandonner. Des jours où les batailles paraissent plus grandes que nous. Des moments où les larmes remplacent les chants et où les questions semblent plus nombreuses que les réponses. Mais notre Dieu est le Dieu qui relève. Sa parole déclare dans Ésaïe 40, 29: Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Et dans Psaume 14, 25, l'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Aujourd'hui, si ton cœur est lourd, si tes épaules sont fatiguées, si ton âme est blessée, sache que Jésus est près de toi. Le Dieu qui t'a porté hier te portera encore aujourd'hui. Le Dieu qui t'a relevé autrefois te relèvera encore, car son amour ne change jamais. Quand la fatigue envahit mon âme, quand le feu de ma foi devient une faible flamme, quand les combats semblent plus grands que mes forces et que mes prières paraissent rester sans réponse, tu viens vers moi dans le silence, avec la douceur de ta présence. Tu essuies les larmes que personne ne voit, et tu rappelles à mon cœur que tu combats pour moi. Quand le monde me dit d'abandonner, toi Seigneur, tu viens me relever. Et dans la nuit la plus profonde, ta lumière éclaire encore mon monde. Tu connais les blessures cachées, les cicatrices que je n'ai jamais montrées, les batailles secrètes de mon cœur, les souvenirs qui nourrissent parfois mes peurs. Pourtant jamais tu ne me rejettes, jamais ton amour ne s'arrête. Tu me regardes avec compassion, comme un père rempli de pardon. Lorsque je tombe à genoux devant toi, je découvre encore une fois que ta grâce est plus grande que mes erreurs, et que ton pardon restaure mon cœur. Combien de fois m'as-tu porté lorsque je pensais ne plus avancer? Combien de fois as-tu ouvert un chemin là où je ne voyais plus rien? Tu as transformé mes déserts en jardin, mes nuits de douleur en matin divin. Et chaque fois que je regardais derrière moi, je réalisais que tu étais déjà là. Tu écrivais mon histoire en secret, préparant les miracles que je n'attendais pas. Et même lorsque je perdais espoir, tu travaillais déjà pour ma victoire. Quand les vents soufflent avec violence, quand les épreuves mettent ma foi en silence, je me réfugie dans tes promesses, source éternelle de paix et de tendresse.
lorsque mes yeux ne voient rien. Je choisis de croire en ton dessein, car celui qui a créé les étoiles dirige encore chacune de mes batailles. Tu me relèves lorsque je tombe, tu fais fleurir la vie sur les tombes. Tu fais jaillir l'espérance dans la douleur et la lumière au milieu de la peur. Tu changes les pleurs en chants de joie, les chaînes en témoignage de foi. Les épreuves deviennent des leçons et les cicatrices des bénédictions. Ce que l'ennemi voulait utiliser contre moi devient une preuve de ta gloire et de ta foi, car rien n'échappe à ta souveraineté et tout concourt à mon bien-aimé. Je me souviens de ta fidélité, de toutes les fois où tu m'as sauvé, des portes ouvertes au bon moment, des réponses arrivées soudainement. Tu as toujours été mon refuge, mon rocher lorsque tout bouge, mon espérance lorsque tout s'effondre, ma lumière quand les ténèbres m'entourent. Alors aujourd'hui encore je proclame avec toute la force de mon âme que le Dieu qui m'a soutenu hier sera fidèle jusqu'à la fin de ma carrière. Et si demain porte une nouvelle bataille, je marcherai sans peur dans la vallée, car je sais que tu tiens ma main et que jamais tu ne m'abandonneras au chemin. Tu seras mon chant dans la nuit, Oh, mon courage lorsque tout s'enfuit. mon secours, ma force et ma délivrance, le fondement éternel de mon espérance. Quand je faiblis, Tu me relèves, quand je doute, tu me renouvelles. et jusqu'au dernier souffle de ma vie. Je célébrerai ton amour infini. Je servis Tu me relèves, quand mes forces s'épuisent, tu me soulèves, tu transformes ma peur. en victoire et mes blessures en témoignage de gloire. Quand je tombe, tu prends ma main Tu me conduis, vers ton dessein, et je chanterai à jamais le Dieu fidèle qui m'a relevé. Bien-aimés, nous passons parfois nos journées à chercher davantage. Plus de force, plus de ressources, plus de solutions, plus de garanties pour demain. Pourtant, au milieu de nos besoins, Dieu nous rappelle une vérité puissante. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Et Hébreux 4,16 déclare: approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce, pour être secourus dans nos besoins. Aujourd'hui, nous n'avons peut-être pas toutes les réponses. Nous ne voyons peut-être pas encore l'accomplissement de toutes les promesses. Mais nous avons quelque chose de plus grand, la grâce de Dieu. cette grâce qui pardonne, cette grâce qui relève, Cette grâce qui soutient, Cette grâce qui ouvre des chemins dans le désert. Alors aujourd'hui, quelles que soient les circonstances, nous choisissons de déclarer: Seigneur, ta grâce me suffit. Lorsque je me réveille devant une journée inconnue, quand les défis semblent plus nombreux que les solutions attendues, je me rappelle que ton amour m'a précédé. Avant même que cette journée ait commencé, tu connais chaque détail de mon histoire, chaque combat caché derrière mon sourire, chaque inquiétude que je n'ose exprimer. Et pourtant tu continues de m'aimer. Ta grâce m'enveloppe comme un manteau,
puissance se manifeste et agit. Combien de fois ai-je marché dans l'incertitude, cherchant un signe au milieu de la solitude, pour découvrir finalement que tu étais déjà là, silencieusement présent auprès de moi. Ta grâce me poursuivait dans chaque saison, dans mes victoires comme dans mes abandons. Elle me relevait lorsque je tombais et me rappelait que je demeurais aimé. Même lorsque mon cœur se condamnait, ton pardon encore me restaurait. Car ton amour ne dépend pas de mes performances, mais de ta parfaite bienveillance. Ta grâce est plus forte que mes échecs, plus grande que mes regrets, plus profonde que les océans, plus vaste que le ciel immense. Elle efface les accusations du passé, elle brise les chaînes qui voulaient me lier, elle transforme la honte en liberté et la faiblesse en autorité. Je n'ai rien mérité de tout cela, pourtant tu me donnes encore tes bras. Comme un père accueillant son enfant, tu me reçois avec amour constamment. Quand les portes semblent fermées devant moi, quand mes prières tardent à recevoir leur réponse, je choisis de ne pas perdre espoir, car ta grâce travaille même dans l'attente et le noir. Tu prépares des chemins que je ne vois pas, tu disposes des bénédictions devant mes pas. Et dans les coulisses de ma vie, ton esprit continue son œuvre infinie. Alors je refuse de céder à la peur, je refuse de nourrir le découragement dans mon cœur, car le Dieu qui a commencé cette œuvre en moi la conduira jusqu'au bout avec foi. Ta grâce me soutient dans les jours ordinaires, dans les tâches simples et les moments éphémères. Elle est présente dans chaque respiration, dans chaque battement de mon cœur en adoration. Elle me rappelle que je ne suis jamais seul, même lorsque le monde paraît vide autour de moi, car ton esprit habite au plus profond et transforme ma faiblesse en louange profonde. Tu es le Dieu des grands miracles, mais aussi des petites victoires invisibles, celles que personne ne remarque, mais qui témoignent de ton œuvre magnifique. Je regarde derrière moi et je vois ta fidélité, les montagnes franchies, les combats remportés, les moments où je croyais tout perdre et où tu préparais déjà ma renaissance. Chaque saison raconte une histoire, chaque cicatrice devient une mémoire d'un Dieu qui n'abandonne jamais les siens et qui conduit leurs pas jusqu'à la fin. Alors mon âme choisit de te bénir, même avant de voir l'avenir, car je sais que ta main puissante continue d'agir avec assurance. Aujourd'hui, je ne demanderai pas davantage, je contemplerai simplement ton visage, et je trouverai dans ta présence la source de toute mon espérance. Que les tempêtes viennent ou s'éloignent, que les saisons changent ou témoignent, je garderai cette vérité dans mon cœur. Ta grâce demeure mon plus grand trésor. Et lorsque viendra le soir de cette journée, je pourrai encore déclarer avec sincérité: tu as été fidèle, tu as été présent, et ta grâce m'a porté jusqu'à maintenant. Ta grâce me suffit aujourd'hui lorsque mes forces s'enfuient. Ta grâce me relève encore et me conduit vers ton trésor. Ta grâce me suffit, Seigneur, elle apaise toutes mes peurs, et je marcherai avec confiance, porté par ton immense présence. Bien-aimés, nous vivons dans un monde rempli d'incertitudes. Mais notre sécurité ne repose pas sur les circonstances. Elle repose sur la fidélité du Dieu Tout-Puissant.
Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Et Ésaïe 54, 17 affirme: toute arme forgée contre toi sera sans effet. Aujourd'hui, nous proclamons la protection divine sur nos vies, sur nos familles, sur nos projets. Sur cette semaine entière, nous ne marchons pas dans la peur, nous marchons sous l'autorité du roi des rois. Je me tiens sous l'ombre de tes ailes, à l'abri de ta protection éternelle. Quand les vents contraires se lèvent autour de moi, je demeure ferme car tu combats pour moi. Tu es la forteresse où je trouve refuge, le rocher solide qui jamais ne bouge. Et lorsque les ténèbres cherchent à s'approcher, ta lumière les fait reculer. Je n'ai pas besoin de vivre dans la crainte, car ton amour chasse toutes les contraintes. Et ton regard veille jour et nuit sur chacun des instants de ma vie. Même lorsque je traverse la vallée, je ne crains aucun danger caché, car ta main puissante me conduit et ton bâton me rassure aujourd'hui. Oh, oh, tu connais les pièges invisibles, les batailles spirituelles et les choses impossibles. Mais rien n'échappe à ton autorité et rien ne peut surprendre ta majesté. Avant même que l'ennemi agisse, tu as déjà préparé la justice, et la victoire est écrite d'avance par la puissance de ta présence. Je déclare la paix sur ma maison, la bénédiction sur chaque génération. Que ton esprit repose sur ma famille, et que ton amour la garde et la fortifie. Protège ceux que tu m'as confiés dans leur départ et leurs arrivées. Que tes anges les accompagnent partout et les gardent sous ton regard doux. Que chaque porte ouverte vienne de toi et que chaque décision soit sous ta loi. Car lorsque tu diriges nos chemins, nous avançons en sécurité jusqu'à demain. Aucune parole de malédiction, aucune œuvre de destruction ne pourra renverser ton plan parfait, car ton alliance demeure à jamais. Tu es le Dieu qui ferme la gueule des lions, qui ouvre la mer devant les nations, qui protège ses enfants dans la fournaise et transforme les tempêtes en paix parfaite. Le même Dieu agit encore aujourd'hui, avec puissance dans notre vie, et son bras n'a jamais perdu sa force, ni son amour, sa puissance. Lorsque les nouvelles apportent la peur, je choisis de protéger mon cœur en me rappelant tes promesses éternelles, plus solides que toutes les nouvelles terrestres. Tu règnes au-dessus des royaumes, au-dessus des circonstances des hommes, et rien ne peut t'arracher de tes mains ceux qui placent en toi leur destin. Alors je lève les yeux vers le ciel et je contemple ton règne éternel, sachant que le roi de l'univers veille encore sur chacun de mes pas sur terre. J'ai vu ta fidélité dans le passé, et cela nourrit ma confiance pour avancer.
sais que tu règnes toujours et que ton amour dure pour toujours. Je traverserai cette semaine avec assurance, revêtu de foi et de confiance, sachant que le Dieu qui m'a appelé ne cessera jamais de me protéger. Aucun mal ne m'atteindra, car ta main repose sur moi. Et jusqu'à mon dernier souffle ici-bas, je proclamerai: mon refuge, c'est toi. Aucun mal ne m'atteindra, car mon Dieu veille sur moi. Jour et nuit, à chaque instant, je demeure sous ses ailes puissamment. Aucune arme ne triomphera, aucune peur ne me dominera, car le Seigneur combat pour moi et sa victoire demeure avec moi. Bien-aimés, il y a des saisons où Dieu nous demande d'avancer, alors que nous ne voyons pas encore le chemin complet. Des moments où les réponses tardent, des moments où les circonstances semblent contredire les promesses, des moments où la raison nous dit de nous arrêter, mais la foi nous invite à continuer. La parole de Dieu déclare dans 2 Corinthiens 5:7: car nous marchons par la foi et non par la vue. Et Hébreux 11:11 nous rappelle: or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Aujourd'hui nous choisissons de faire confiance au Seigneur, même lorsque nous ne comprenons pas tout, même lorsque le chemin paraît obscur, même lorsque les montagnes semblent infranchissables, car notre Dieu est fidèle. Le Dieu qui a ouvert la mer rouge, le Dieu qui a nourri son peuple dans le désert, le Dieu qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, ce même Dieu marche encore avec nous aujourd'hui. Alors levons nos yeux vers le ciel et déclarons avec assurance: je marcherai par la foi. Lorsque l'horizon semble couvert de nuages et que mes yeux ne distinguent plus le paysage, lorsque les réponses tardent à venir et que l'attente devient difficile à vivre, je me souviens de tes promesses éternelles, plus solides que les montagnes et le ciel, car ce que tu as déclaré de ma vie s'accomplira selon ton dessein infini. Même si mes yeux ne voient encore rien, je sais que tu prépares déjà mon chemin. Et dans le silence où je ne comprends pas, ma foi choisit encore de croire en toi. Comme Abraham quittant son pays, sans connaître le lieu que tu avais choisi, je veux avancer malgré l'incertitude, confiant dans ta parfaite sollicitude. Comme Pierre marchant sur les eaux, fixant son regard sur ton visage si beau, je refuse de regarder la tempête, car ta parole seule fait tomber mes défaites. Lorsque les vagues cherchent à m'effrayer, ton esprit m'apprend à persévérer. Et chaque pas posé dans l'obéissance me rapproche davantage de ta présence.
Je ne bâtirai pas ma vie sur mes émotions, ni sur les circonstances ou les opinions, mais sur la vérité de ta parole qui demeure lorsque tout s'effondre. Les saisons changent, les années passent, les royaumes de ce monde s'effacent, mais ton amour reste inébranlable, ton alliance demeure immuable. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement, le Dieu fidèle à chaque instant. Et lorsque tout semble vaciller autour de moi, ton trône demeure établi pour toujours, roi des rois. Quand les portes restent encore fermées, quand les rêves semblent retardés, je refuse de laisser naître l'amertume, car ton calendrier dépasse mes habitudes. Tu travailles dans les lieux invisibles, préparant des bénédictions impossibles. Et chaque attente entre tes mains devient une préparation pour demain. Je crois que même dans les délais, tu accomplis tes projets parfaits, car rien n'arrive en dehors de ton regard, et chaque saison porte un trésor quelque part. Lorsque l'ennemi murmure à mon oreille que mes prières demeurent sans réveil, je lui réponds par la vérité du Dieu qui n'a jamais abandonné ses bien-aimés. Tu es celui qui ouvre les mers, qui commande aux étoiles de l'univers, qui appelle chaque chose par son nom et accomplit toujours ses intentions. Alors pourquoi craindrais-je l'avenir quand le Créateur tient mon devenir? Pourquoi vivrais-je dans l'inquiétude quand ton amour me couvre avec certitude? Je vois déjà par la foi les victoires que tu prépares au-delà de mon histoire, les portes qui s'ouvriront soudainement, les miracles arrivant au moment opportun. Je vois les chaînes tomber au sol, les captifs retrouver leur envol, les cœurs blessés être restaurés, et les promesses enfin manifestées. Car la foi voit avant les yeux, elle contemple déjà ce que prépare Dieu. Et même au cœur de la nuit profonde, elle annonce déjà l'aube qui inonde. Je marcherai par la foi, même lorsque je ne vois pas, car ton amour éclaire mon chemin, et ta main conduit mon destin. Je marcherai par la foi, confiant uniquement en toi, jusqu'au jour où je verrai toutes les promesses accomplies à jamais. Tu es fidèle, fidèle Seigneur, au milieu des joies comme des douleurs. Tu es fidèle, fidèle au roi, et mon espérance repose en toi. Je n'ai pas besoin de tout comprendre pour continuer à m'abandonner, car celui qui tient l'univers entier tient aussi chacun de mes pas à jamais.